M'dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Popeza kuti lero mukadamvera mawu ake, musaumitse mitima yanu. Kodi mawu akuti tisaumitse mitima yathu, nanga lero akutanthauza chani? Muthenga wabwino timva munthu wina akuwapempha Ambuye, ngati mutafuna mungathe kundichiritsa. What is my disposition and type of prayer imene ndimapereka pamaso pa Mulungu? Kodi ndimadziwa kuti pemphero, chimake cha pemphero ndikufuna kwa Mulungu kapena ndimamulamula? Ndikulandireni ito abale ndi alongo pano patiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lachinayi pa 16 January chaka cha 2025, ndi lachinayi la Mulungu woyamba, ndipo mawu athu oyamba achokera mkalata yomwe ija imene tikuona, kalata yolembera Aheberi. Lero tili mutu 3 ndime ya 7 kulekeza 14. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Gogo John Kingston kuchokera ku St. Magdalena Koche Parish mu Diocese ya Mangochi. Ndipo salimo yathu, salimo namba 95. Lero mukadamvera mawu ake, musaumitse mitima yanu. Tosefetu amene mukundimva kuyankhula, Ambuye afuna tipangepo china chake. Timamva zilalike ambiri, masheha ambiri, tikutsegula mitima yathu kapena tidaumitsa mitima yathu. Lero tikadamvera mawu ake, tisaumitse mitima yathu. Mawu athu amumthenga pabwino ndi monga adalembera Marko, tikuwerenga mutu wa 1 ndime ya 40 kulekeza 45. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi ECM. Piteniso tisinkhesinkhe limodzi. Akalata kwa Aheberi. Abale, n'chifukwa chake tsono monga Mzimu Woyera akunenera, lero lino mukamva mawu a Mulungu, musaumitse mitima yanu monga muja zidachitikira pomuukira Mulungu tsiku akumuyesa m'chipululu muja. Mulungu akuti, pamene paja makolo anu adandiputa pakundiyesa, ndipo adaona zimene ndidawachitira pa zaka 40. Tsono ndidawakwiyira m'bado uwo, ndipo ndidati, nthawi zonse amasokera m'mitima mwawo, samaphunzirabe njira zanga. Motero ndili wokwiya, ndidawalumbira kuti sadzalowa konse mpumulo umene ndidawakonzera. Abale, muchenjere kuti pasapezeke wina aliyense mwa inu wokhala ndi mtima woyipa ndi wosakhulupirira, wolekanitsa ndi Mulungu wamoyo. Kwenikweni muzilimbikitsana tsiku ndi tsiku, ikadalipo nthawi imene mawu a Mulungu imatchedwa kuti lero. Muzichita zimenezi kuopa kuti wina aliyense mwa inu angaumitsidwe mtima ndi chinyengo cha uchimo. Paja timasanduka anzake a Khristu malingana tikasunga kwenikweni mpaka potsiriza kulimba mtima kumene tili nako poyamba. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amumthenga pabwino monga adalembera Marko oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo munthu wina wakhate anadza kwa Yesu. Adadzamugwadira nayamba kumudandaulira. Adati, mutafuna mungathe kundichiritsa. Yesu adamvera chifundo, adatambalitsa dzanja nkumukhudza nati, chabwino ndikufuna chira. Pomwepo khate lake lija lidatha ndipo adachiradi. Tsono Yesu adamulamula kuti apite, namuuza mawu amphamvu. Adati, chenjera, usasimbire wina aliyense zimenezi. Ingopita ukadzionetse kwa wansembe, ndipo ukapereke nsembe adalamula Mose ija, imeneyo ikhale yotsimikizira anthu onse kuti wachiradi. Koma munthuyo atachoka pamenepo, adayamba kumaulula zonse ndi kufalitsa nkhani imeneyo,
motero kuti Yesu sadathenso kuonekera poyera mmudzi uliwonse. N'chifukwa chake ankakhala kwina kumalo kosapitapita anthu, koma anthu ankabwera kwa iye kuchokera uku ndi uku. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero mukadamvera mawu ake, musaumitse mitima yanu. Salimo yathu, Salimo namba 95, yambira pamenepo ndipo chilimbi chake ndi chimenecho. Kodi maonena kuti tisaumitse mitima yathu akutanthauza chani? Nthawi zonse pamene tikhala anthu amene okana kusintha zinthu, tikuumitsa mitima yathu. Nthawi zonse pamene tikhala indifferent, kuti kukhala pakatikati, chintumbe wa mapiko mbalame, kusafuna kusintha kapena kusafuna kutekeseka, tikuumitsa mitima yathu. Or unresponsive to God's guidance, to God's love, to God's truth. Kuti Mulungu nkumadonetsa chiongolera mtima nkumatiuza kuti do this. Conscience yathu chimene adayika mkatikati mwathu chimathotiuza kumatitsutsa. Iwo sapanga. Kapena chikondi chimene tikulandira kwa Mulungu dzera mwa anzathu, chikhululuko chimene timalandira. Kapena nthawi zina choona nkumachidziwa, iwe nkulephera kunena choona. Kapena mwadala nkukana kunena choona. Pamenepo tikuumitsa mitima yathu. Ndiye takamba kuti padzana anthu amaumitsa mitima yawo mwa njira zosiyanasiyana, koma atapereka chitsanzo choyamba, indifference to God's call. Zimaonekera njira zosiyanasiyana. Kusunga mikwiyo, bitterness, kusafuna kulolera kuti zizi zachitika, let me move on. Ayi. Kuumitsa mtima kuti ndiwerenge malemba oyera, kukukana kuwerenga malemba oyera, kapena kukana kupembedza momasuka. Titopereka chitsanzo kuti munthu amene wakhumudwitsidwa ndi anthu ena, kapena anthu ena ampangira zoyipa, atha kupanga chisankho yoti ndizasungira mkwiyo. Ndikaona uko ine kuyang'ana njira iyi, ndikaona kubwera uko ine kusintha njira, ndikaona ali ndi uje ine kubwerera. Chimenecho ndi chitsanzo cha kuumitsa mtima, because as Christians ndife anthu amene tikuphunzitsidwa kukhala anthu omasuka, kukhala anthu okhululuka, osati anthu oyiwala, koma anthu amene onena kuti unandimenya mbama, koma let's move on, zakali zapita. Kuumitsa mtima kwina ndi pride and self-sufficiency. Mwayikumbukira nkhani ya munthu uja wazachuma m'Baibulo amanena kuti ine kumunda kwanga zinthu zachita bwino, ndiye ndichita bwanji? Ndadada ndiphwasula nkhokwe zakale, ndimanga zina zikuluzikulu, kenaka ndiuza moyo wanga, nditadzadza chimanga mmenemo, ntedza mmenemo, ziweto zili apo, ndiuza moyo wanga kuti edya, sangalala, imwa, pumula, ndidzachita nazo chiyani zanga zonse. Kantima konyada, kuona ngati kuti zimene ndili nazo ndi chifukwa cha khama, ndi chifukwa cha nzeru, ndi chifukwa cha kuyesetsa kwanga. Remember, whatever we have in life, ena ake adapanga contribute. It could be your parent or parents, atokhala makolo anu, atokhala abwenzi anu, atokhala ansembe anu amene amakupemphererani, atokhala abusa anu, atokhala aphunzitsi anu, atokhala adokta anu, anesi anu, kuti nthawi ina yake adadzikhuthula kuti inuwe mukhale ndi moyo. Atokhala drive amene adakupewetsani, kapena adakuthamangitsirani nanu kuchipatala. Atokhala anthu ena ake amene adakupewetsani kuzina zake. Atokhala anthu ena ake adakutsirani poison. Wherever you are in life, even business itakhala kuti ikuyenda, atokhala kuti ena ake adakupangani connect. Even mutakhala kuti muli pa ntchito yotani ndinu abwana, alipo ena ake adapanga recommend kuti awa akhala abwana. No matter where you are in life, remember, osakhala munthu onyada, ena ake adatithandiza kuti tifike pamenepo. So, kuumitsa mtima ndi kukhala munthu wodziyenereza ngati kuti chimene uli nacho chidatheka chifukwa cha iweyo basi. Musaumitse mitima yanu. Kapena emotional detachment from others. Anzako akulira, iwe osalira nawo. Anzako akuuza kuti waponda akumva kuwawa, iwe ndiye kumasekerera kuti alire ndithu ameneyo. Emotional detachment. Ana pakhomo nkumafunafuna ataona adada, ataona amami, ataona agogo. Iweyo mwadaladala nkusankha kuti akhaula. Zimachitika m'manyumbamo, makamaka mtaunimo. Mwina abwera akuchikazi. Basi emotional detachment, munthu umangodzitsekera uchipinda. Ina apongoza amene aja, ama ndibowa akabwera pakhomo, amathawanuika asanachoke, akhaula. Ndiye kungochoka kuntchito dzitsekera uchipinda. Kapena abambo, kungofika pa nyumba sintha zovala, ndibwera pali kamiti, mpaka nthawi imene akuchikazi adzachoke pakhomo. Emotional detachment from others. Nthawi yolira ndiye ena tilire nawo. Nthawi yoseka ndiye ena tiseke nawo.
osati anzako akuseka iwe ufuna azilira, anzako akulira iwe ufuna aziseka. Ayi. Kapenanso kuumitsa mtima titanena kuti spiritual complacency, kulekerera. Kuti alipo anthu ena sakudwala, hayi sanayambane ndi munthu, ayi koma samapita church. Church ili pafupi amatha kuwalozera ena atamapita no church. Spiritual complacency. Nkumamva china chake chikuwaguguda mu mtima kuti tatembenukani takala pani. Hayi. Nkumamva china chake kuti ndalowerera osasiya. Hayi. N'chifukwa chake Uthenga Wabwino akutipatsa njira kuti ngati tikudzimva kuti mwa ife muli kuumitsa mtima kumene ndikukunena njira zosiyana-siyana, timpempha Ambuye kuti mutafuna mungathe kundichiritsa. Atichiritse ku nthenda zosiyana-siyana, za thupi, za mzimu, za chuma, za maubale. Tili ndi nthenda zosiyana-siyana. Tsoka ndi kuopsa nkonena kuti ambiri mwa ife we've mastered the art of demanding from God in the name of novenas, in the name of spiritual what. Mmalo monena kuti kufuna kwanu kuchitidwe, tafika pomamulamula Ambuye. Ife timatha kupemphera, akamatha masiku 21 awawa, china chake chichitika. Mwadziwa bwanji kuti chichitika. Popeza pemphero, we are only soliciting kufuna kwa Mulungu. Monga adanenera Father Makande, kuti ena tidafika mpemphero la Atate athu, timafuna tikamapemphera kuti kufuna kwanga kuchitidwe. Ndeti kufuna promotion, tikufuna banja, tikufuna unsembe, tikufuna ka president, kati tikufuna ubusa, kati tikufuna chani. Ndi zina zoterozo. We must learn kwauza Ambuye kuti if you wish, you can make me well. Izi tikuziona mu Uthenga Wabwino ngati mutafuna mungathe kundichiritsa. Ndipo chotsirizira tamva kuti atamuchiritsa wakhate ameneyo. The leper didn't just acknowledge Jesus' power. Sanangoti ndachira. He took a step of faith by approaching Jesus, even though lepers were considered unclean and were supposed to stay away from others. Uyu wakhateyu anapita kwa Ambuye, ndipo anakakhudzana nawo Ambuye, anapanga china chake. Do something like Andrea. Pamene Filipo amanena kuti ndi ndalama zochepazi tingakagule kuti chakudya chokwana anthu osewa, Andrea adati pano pali kanyamata kali ndi tisomba. Sana give, koma he did something. We must put faith in action. Meet Jesus. Tizimsakasaka tikawerenga Yesaya 55. Mawu amene timawerenga usiku wa Pasaka. Amati mufunefuneni chauta pamene angathe kupezeka. Keep on searching for God kumene angathe kupezeka. Do something. Faith in action. Osangoti Ambuye mundidalitse, susamba koma ufuna banja. Ambuye mundidalitse, sulimbikira kumunda. Ambuye mundidalitse kuntchito omango jomba. Ambuye mundidalitse ukalandira salary kapena ukapeza ma profit umango khalira kumoyo. Uziti Ambuye mundidalitse ukupanga mbali yako. Tapempha Ambuye tsiku la lero atithandize kuti tisaumitse mitima yathu. Tikamva mawu ake koma tibwerere ndi kuyamba mwatsopano. Dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen.